Olúṣọlá ìmísí ohùn, mo tún ti dé bí mo ṣe ń dé o. Èmi náà rè lọ́wọ́ ọkọ àárọ̀ o. Ọ̀mọ̀wé agbẹ́dẹ̀gbẹ́yọ yìí ń kọrin ewì àtàṣà nílé lóko. Èmi a máa pé èmi rẹ Ẹ̀gbá ọmọ orò lọ́ta. Kí n yí wá máa ṣeré mi, ẹ jẹ́ kí n dúpẹ́ lọ́wọ́ Aláwùrábí. Èyí lè ní kó lànà kó tún lọ́jọ́ gbogbo. Ọba yìí jẹ́ pé kò sẹ́nìkan yìí dá, àmọ́ ò dá gbogbo ohun tí ń bẹ nílé ayé pátápátá. Ìbà rere mo ṣe o Elédùmarè. Jẹ́ kẹ́ni kó sàn mí, kó sàn gbogbo wa sówó, kó sàn gbogbo wa sọ́mọ o. Kó tún sàn wá sáìkù baálẹ̀ ọrọ̀ o. Ǹjẹ́ mo tún júbà lọ́wọ́ onílé, mo júbà lọ́wọ́ àlejò. Mo júbà lọ́wọ́ ọkùnrin, mo júbà lọ́wọ́ obìnrin o. Mo júbà lọ́wọ́ ọmọdé àtàlàgbà. N kò fojú dẹni kankan o. Mẹ́ẹ̀bí màkọ́rọ̀ orin ewì ń gbé mi nínú. Bí n pé n kò dẹ́kọ̀ kò ní jẹ́ ń sinmi. Àti pé k'Aláwùrábí bá rán ni níṣẹ́, lè ṣe ọmọ olúwa rẹ̀ yìí máa pé òun kò jíṣẹ́ o. Èmi kò tòṣẹ́ Olódùmarè kọ́ o. Ńgbà n kò ní fẹ́ ṣe bí Jónà ìyẹja ńlá gbéjẹ nínú omi. Yorùbá wá bọ̀, wọ́n pé òun bá ń ṣàbọ́yadé, wọ́n pé gbogbo ọlọ́yà rò ń ṣe. Wọ́n tún pé a kò lè mọ̀ rìn kórí má mi lọ́rùn ẹni. Ìyẹn rè wá fa sábàbí àkọ́tún orin ewì mi tèní o. Orin ewì mi tèní dá lórí ìbínú o. Ìbínú yìí kò mọ̀ p'Olúwa òun kò lẹ́sẹ̀ ńlẹ̀. Inú bíbí n kò fi ṣẹ́ rán ẹ. Ẹ̀dọ̀ fùfù n kò bẹ̀ ọ́ lọ́wẹ̀. Adániwáyé má jẹ́ kínú burúkú ó bí wa o. Inú bíbí kò mà yẹ nìkan lẹ́ o. Àtọkùnrin àtobìnrin, àtọmọdé àtàgbà, dédé wa rè ń bínú o. Mèèbó ràn fi pé ọmọ àlè rè ń rínú yìí kì í bí, ọmọ àlè rọ̀ ń bẹ̀ kì í gbà. Kádániwáyé má kúkú jẹ́ ká ṣinú bí o. Ẹ jẹ́ ká fọ̀rọ̀ ìbínú wé òróòrò inú ẹran. Àtẹranko àtènìyàn, èsẹ̀ ni kò lóròrò nínú ara, torí pé òróòrò yẹ rí yẹn oníṣẹ́ yìí ń ṣe lágọ̀ọ́ ara wa. Àmọ́ kálápatà bá wá ń kún ẹran, kí kò bá ṣe sùúrù àti yòròòrò. Òróòrò bá fọ́ sínú ẹran, èmi kò rí bàbá ńlá kú ẹni lè jẹ ẹran ní jogbo. Pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́ rè baálé ilé fi ń pa yànmùyànmú ìbalẹ̀ rí ìkíní, kí kò bá ṣe sùúrù yànmùyànmú àfò lọ kíní ti bí àtújò dànù. Ìbínú ti bayé jẹ́ débí lápẹẹrẹ gan. Àkóbá yìí ìbínú ṣe fáráyé rè ń lọ lọ́ọ̀kan yẹn. Gbọ́n mi sí omi òtó lọ́tùn àtòsì, ìbínú rẹ̀ rè ń fa sábàbí. Ìdàkejì ìbínú ní sùúrù. Sùúrù kì í pọ̀ jù àfi kí kò bá tún ní tó. Àmọ́ ń wá jẹ́ kàyéfì rè pé ìbínú ti wá rọ́pò sùúrù nínú ayé pátápátá o. Bàbá àtọmọ ń bínú síra wọn, ọkọ ń bínú sí ìyàwó, ìyàwó ń bínú sọ́kọ rẹ̀. Kálukú ṣàkànkanra ṣá, ayé wa di rúdurùdu. Léètọ́ èsì bá a ṣe máa ṣe ìyá kò ní bínú síra wa torí pé à ń ṣẹra wa o. Àmọ́ ká bá ti wá bẹ̀ wá, ó yẹ ká jẹ́ kó tán síbẹ̀ pẹ̀sẹ̀pẹ̀sẹ̀. Torí pé ohun ìbínú bàjẹ́ kò kéré rárá o. Àìmọye ẹni ìbínú ti rán lọ sájò àrèmábọ̀. Èsì bá a ṣe máa bára wa gbé ìyá kò ní ṣẹra wa. Ká bá dẹ̀ tí wá ń ṣẹra wa ìbínú àwọ̀. Àmọ́ ká ò bá wá ná sùúrù sí, ká ò bá fegun òtòlótò, òun máa bàjẹ́ kò ní ṣe é kó o. Elédùmarè yìí dá wa sílé ayé pàápàá ń bínú, àmọ́ kì í bínú àbí jújú. Kó bá bínú tán lè sì máa dúró. Ìyẹn rò ṣe wí fún wa nínú ìwé mímọ́ pé a lè bínú, ṣùgbọ́n ká má ṣẹ̀, ká má jẹ́ kó òrùn wọ̀ bá bínú nínú wa. Ká bá ní sùúrù fúnra wa, ohun gbogbo á máa lọ ní tùbínùbí. Ayé á gún gẹ́gẹ́, ohun gbogbo á máa lọ ní mìnì jọ̀jọ̀. Tó èédùn kò tún pọ̀, ṣókí báyìí náà rọ ọbẹ̀ oge. Ìyá mí sí mi lọ́pọlọ pé kí n wá wí lénìí rè o. Mo dẹ̀ ti jíṣẹ́ yìí Elédùmarè rán mi o. Ìmọ̀ràn àtàtàrò jẹ́ fún tọmọdé tàgbà. Ẹni bá fẹ́ kó gbọ́, ẹni bá fẹ́ kó má gbọ́. Àmọ́ káwé fún ni ká gbọ́ rè yí ọmọ ènìyàn o. Àjò kì í dùn kò lídẹ má rè wo. Àìṣọ́ rẹ̀ èrò kàyọ́ o. Èrò àdárí ilé ẹ̀ o. Èmi fẹ́ má relé bàbá mi ní kèrèkú o. Bí kèrèkú kò là, bí kèrèkú kò lówó lọ́wọ́. Ègèdègèdè mo bá lé ọlá mẹ́rin tú jẹ o. Èmi rọmọ Ẹ̀gbá mọ́lé ṣàbí agbòǹgbò àkàlà.